340 sangti arlong kanghon atum kathing nangji angring. Chithik non aron alo, aron ri pen kanghu ingtonnon KATSSA. Sorkar pen kipi ahemso PMAY-G pen danglok ke-ongdung ahemso patang iknon. Kalite KATSSA hamphang asong pen nangkehumri ahut nanglitum siksak ikdak tahai. Tumi arni kangsam porphai kethom apor malom Siloni along Karbi Anglong Territorial Social Security Association chek pen KATSSA asong atum klembang amei ingpon. Bangso amei along penang an KATSSA klembang atum chetongdun. Bangso amei along Lumbajong Constituency Committee ameiphu akehai Rajesh Teron ahin pensi mei charipon. Bangso amei along kacheparaipon lake mine and mineral mate thengpi ar koila haihui aputhak aron ri pen kanghu aputhak kelang chariponji pusi alanglitum ahin pen ningjepon. Lapen PMAY-G ahemso sitame kepatangte aputhak sitame kelang chariponji puta ladak cherai alamthe along jongpon. Kre-isi a-block do, development block lapen sirkep bak town committee along do. Lasi town committee pen ke urban area, town committee pen kipi ahemso ta do lapen block ahin pen kipi ahemso ta do. Lasi la town lapen urban along tame angton humri-et nangji pu alanglitum labangso proposal nangpidun do. Lasi laso ateng pen nelitum kaprapjin sangsepin pen kevangji hopta pen amat nelitum kepangcheng phitji aphansi alangtum aphan lamchak piponlo, lapen nelitum chengpon phitpo, lapen non la ketangte adim an sitame sodak pensi nelitum chisongpon nangkokpo, athe 2022 labangso ahem chetang-et nangji pusi sorkar atum ke commitment kachepi do. Lasi lake BJP asorkar nangkeseng ahut pensi lake pi ta pilo, bonta ilitum along officer atum responsible mate lang pememedet ajoksi lapuson corruption mate ahem. KATSSA asong pen kachepanglim atum aphan kangsai ahut kachepanglim atum chekubirji ma, mate chekubirbedetji ma? Lapen kepatangji aphan sikji ma? News Desk Report, News 24 Karbi Anglong.